Kardom News 24 Karbi Anglong Studio Long Nili Monitoron P Asing Kanwang Asong si Wal Environment Day Walong Pachutan Don si Center Hawalong Kaupa Hampang Asong Atumpen Tengpia Long Soki Asay Kedeng Labang so putak ladak pen kacini Panjipan Nili News 24 Karbi Anglong Aperang ke Jitenteron Penle kacini Japan Bori Panonang Jiten Nalinan News 24 Karbi Anglong Kilang Adat Tumapan Labang so putak nat kopi kosensi Labang so Saideng Lomak ladak pen pacini Ikta Imuni non nili tum kido lake karkok hitia dung mate center bazar dung National Highway 36 along kaupa asong mate Karbi Anglong United People Association song thumpen patir pi ponsi World Environment Day mate thengpi thengprang ki asai deng pot si bangso asai kedeng along nili World Environment Day pathak mate thengpi thengprang pilthim indar along thengpi thengprang long ki son ma bang aprang si litum katini fan bori ponang idak bangso asai kedeng long pinaan ke thik kedeng tum chetong dundo lapente prang si bangso ke thik kedeng long nang chetong dunong pong pena prang si kaupa asong amai phu ahin pende lam theni bate World Environment Day pathak kachini phan bori ponlona prang si nang li hin pen World Environment Day pathak solang dara phan nang li pathak choro lo ini news 24 la pendak electronic media paper media nang chetong dun tum phan anta nili nale tum news 24 a channel pen non nale tum nang kar juga po nili nale tum phan aprang si kardom nang pajel lo lahen lo mohet ne tum advisor nang thalo World Environment Day la ke ho 1974 pen sinang ke cheng la UNO tum pen si la so kapathik pondu la si thengpi thengprang ave te muni reng re la si thengpi thengprang ke e pen si muni ra che the thengpi thengprang beng kachara blok du la son si muni tum prang mata nang than bom bang bom lo la si la so na observe bang bom organization kapre tum ta pini observe Kuridun bom hopu ahin tame lasi rason thot si kado kawe atum ke klem son thak si pining la ne tum Karbi Anglong United People Association Bukulia District Committee Presiden atum pen cepatir pipon si Bukulia long la karkok tu center la so National Highway arai school kidun kedam aso marafai si ala pen chojor cholang atum la so dak kedam kebang si ati bin kedolong ya phan lahaya theng pitang prang pareng lo temuan si ahubida doji pupen kabor ipon apot Bukulia District Committee amepu la pen ladak members tum do ana phanta nili Central Committee amepu ahin pen alang tum phan chorolo tenali tum pini bangso sai deng bom hot tangta kapre ka sai ko pipi deng phonjila nili tum asapo pini nili tum advisor mate Karbi Lamet amaya ame phubarim ake hai khorsing teron na pin kharat teng dak aleng ke saratum pinaan nang chetong dundo amasi aleng ke saratum ngan ke thengpi theng prang ki an ke tanong lo jingso me arta do la nengkan phokep troke ba pen ke paran apharo la si bang pharo bak la tum dokok la si la tum aphar bang kam na bak pe mang lo la si la tum bhan itum kiduk det ke boy det rong sorapot la tum phan asabat tame citi malan epak pak bang aphan ke pajir kanya hubida doima puse ne tum hanang choneng rilo la se ne tum Central Committee la pen District Committee yang bong cheng wai si ne tumang bong chirung si mohet jong bukulia long ne tum kulat long nam dam pen la se ningkan phoke pe arta pen danglok aleng sar atuman ne tum bang pharo phan citi malan akijoy pen ron kangji kurang cholo lo pothora lang li nil tum lang li tum alang li bangso sai long serap chitu duna bang phulo mate bangso ham thang song long serap chitu bang phulo alang hin penne pothor bangso alam pothak jitu World Environment Day pothak alang li hin penne kachini phan bori pon thulona tanang hin pen acha non news la 24 atum pen netum phan lamethi pani phan ni pen phan yong pon po churu palo ngasinil tumla Bukulia District Committee hin pen Central Committee dipula kaupa song presiden atum bang nang thana teng bang nang japon teng sini tumta claim don lo la si la all ane Environment Day ketalon na so puthak theng pierong ke program en lo
masih ni tumla pini adap pen non an ta theng pirong pini ipon bom lo la si ta pen ke ni tumla non aku deng bon thupo laki duk ke lak numphan musuri chiti malan epak pak ta ron ponji la pen ke mar sa hai ron ponji la pen si ni tumla an si ni la program bangeng ton ko puthot central committee mate central committee akong chun bang hin pen puthot bang bol environment de pathak ilitum hin kalang hin pen solang dwara phan bangso advice mate bidi sori pi pen dang lok kopi ko son se alang hin pen than pon jima alang hin pen puthot ka chin yi phan bori pon thulana hin pen kopi than je bol environment de alam to aprang si la nalitum Karbi Anglong News 24 ai hin phan churu pa jerlo lalo aning kanwang son si nilitum ta kaupa songpen mande Karbi Anglong United People Association la bangso songpen nilitum son bol environment de mate Karbi pen ke de nilitai si radio center ong sila solam Karbi damlo si pirthe to monti prin la so pirthe to monti prinar ni katalon la bangso bol environment de katalon bang ke nilitum aning kanwang si punang talon bomang son si pining le thota nilitum abidisar sar thorsing teron ke hai na ping kharateng pen nilitum central committee atom phana ping kharateng pen buthot nilitum circular mate isi directive nilitum ladak bukulia district committee tum nilitum pi ponsi pining thostami labangso wall environment de nang talon lo nasi pining labangso karkok tu tarabasa labangso towara long nilitum la towar pi long national highway towar pi long nilitum pini RBRA labangso theng pi rong samiki ege som padupon lo asia hok lo asilitum nona bangke environment bangke ilitum ke kenang sot lo athe alama bangke non pirthe long theng pi theng prang ka ve penta ilitum pirthe muni tum oxygen mate kereng ate mona bang ilitum kelong kisung kedo koklo pirthe penangana theng pi kana hok joni ilitum pini along penalong adim along asom bangke aning kanar ve ki yang je lang ki junong le lason ta ilitum polo la pen munit pen ab here sita me kereng eta pia tum ana bangke labang sochi the bang phun pia tum ana bangke achi the ke bang phunjia phanda pini perthelong ka siksa ka son nang du koklo asi pini labang so arni ka talon bangke nilitum pini talon chot ko bang chok chidaji asi environment there ni lo pot theng pierong inang ko landa choklo landa chok chidaji labang sa aprang siniltum la si pini labang so theng pierong e chok chot labang chok che la si la so theng pierong a perenge phana dai to khupilo la siniltum pini labang penangan nilitum chingwai tu sia ko la si la alang la hai theng jiten nalinon puthodar jui tha alongka prekta la pusona sai dengjilangma la pen pini narlo sini kopi pia sai dengjilangma pula bangso puthak arju tha pereng phan bangan litum unan ke ka pereng ponye phan litum bor ipon po emoni pini narsuni ko ppia sai si deng ponji ma punang lina karjo teng asam si puthot alang li mai phu phane arju pon thulang angin tar pipu ji pini narsuni kapre ka sai pipi deng ponji la pente punat ko ansi nang litum bangso sai ton nami ne tum pini ke karkok high school tu la deng center bojaran si ne tum pini abang ke e pon unchat po la pen hola pai kasala matuma sabak apor ka chipion e joine pai ke kom he ka joine si ne tum la ansi ing ton kok po pini center bojaran si la pen pini ni tum monalina arjulo pini pipia sai ma pu mo pranda ni tum khan lo pini ladak ni tum max ake joy pen ron ponji la pen hand sanitizer ake joy pen ne tum pini da ka tong an ara da phan ne tum ake joy pen ron ponji muni non ili tum klada lam arjulong lo je bangso sai ke deng hot ason ningkang sampen jitu non coronavirus awul pen pirthi mindara long pheri mi bangso sai long ason kedeng dundo la so asai sanitizer tang ha mane mask tang la hai pini keron ton padu ponji pusalang li hin maiphu mate Karbi Anglong United People Association maiphu mohon teron himpen klada kalam than bachini pon lo tase non amar abirta kirib long bang gelansi long pon cholang la se mo puthot jong se apon mission te klada kalam ni li hinpen bachini phan bori pon po emoni Anila bangso puthak ladak pan kapachini poni thegapot nangli phan kurwang thuk pajuriglom Nilip MSC constituency arlo ingnar ketang naga jok